Nderi. Amatemo kurwe kinyoru kiario ncha kwime ward ya bauchi barwe bunge ya machogo barwe county ya Kisii yasabira bokonyi bwabene eri komweni omwanchi abo mwana Brian Moses oyoru araseka ke wike ya mwana gosiribo mabwaye asebone birire kiri buchiminye kubwatikana no gutanyara kurasenke yeiga igo ya mateye ichanira soko motiri omwanchi abo w'emyaka 20 into nimbwata bokong oro yo mwana babona chakete kurwara rarwarire ngaki entambe paka na irwe transfer chinyakitari ange 3 bona akolire tokwenda Medfort nakagete ngobo kimabwa ni mokonyere Medfort lakini bwasinyire bona nararete entokere igoro ne piri nari ko sababu konya semuri kini yabire gasienko nigo yabire gasienko ngwasenge ncho twoncho kana ndi chinyakitari bere 3 kokonyo bogimabwa mwana Brian twatemire asito konyara lakini bono goikabuna togukwana iga epiri ere nyagitari igere igoro mono habwa asito oncho rikuri yabaire nabasani twanyorire nga okonyora gwaito kwabeire nse ngeye monyero jona mwekire iga mwarore na asenke mwarore babakongu bororo naende buna bono goikira jinga kibune jiga epiri ere nyagitari igere nene ine 55 entogenderete naende karare mojeri naende bidi negenderete kura komenta umwana yakora tu barese ni marakabere kibasa kikagara kikamenta umwana yabekere tu moika akena tsire nko basaba bakonye mokonye nyare ko baginkurisi umwana ne mojeri amate asabira abayiri amona babwatani abo gwanchukuya babwatese gukora ebire rikomwa umwana obo ogotimoka okuya abamate baminto mwiri onde byansi oranyare kurwa bakonyi gakiwo cyasi torese familie yega yeito una yanyore to enyore to bakongtata bwa iganyare ko bagotokonya ebinde tonyare ko batukurusia umwana uri mochari asenginjo ye piriere igoro tonyare ko batoko mwenye banyabiasara bande bonse pota inde yonse gaki basoyo ko bakumubuko batokonye umusigo oyo endugo yane yanyorire igoro monene nande gotoro ubuomu obone naso enkeye gaki abarai akoro isikona mono bali kura sorogo ngoroiga nigo basabire goika amate yange eliokonye goikirania magani yabo yokomanya omwana obo na mono ko bakonya goitera sena mbeye iga kwanira abajumbe baito aba MC baito nonyanga abana ito no mugumenelebo tonya toto yo minto mwamba mu MC obatia barongo ase bakoigwirio kibuneri ariko amoko igwa kera tora kogani moje motokonye na intu turuse mwana onye tobo konyi jana rwanero mochukuru yone chinjere chonspi bakonyolire bonke tobo konyi asaba minto mwespi abagambi na abande bajumbe motokonye tumurushi moje lise pirire gitulmono kubwatikana utanya kora senke ne abantu bonse bugwanchuke banyako bagusabanya ko bakonye amatega inyako bekomurusi omwancho basenke no komureta senka yabo banyako bakomukoresa bali ayo mwali rwisane kya chinkoro cyabo kuripoti ya senke na mbemugyo nsoko tivuke kinyo kyariyo nchyo kutoka gaigase ward ya bauchi bunge ya machogo county ya Kisii Lieutenant Dominic Onderi Nyabuto.